Dobrodošli u drugi deo kako pričati engleski. Without further ado, počnimo. Hajdmo. Water, water. Voda, voda. Kao što vidite, to piše ovdje. Voda, voda. Idemo dalje. Diffuser. To je diffuser. Sunglasses. Naočare za sunce. NANI?! Inflation. To se na engleskom znači inflacija. Kao što vidite. Evangelion. Evangelion. Serbian Games BL. To je Serbian Games BL. Pancakes su palačinke. Inflation je inflacija. Every good. Every good je jedna serija smešna. To na naški znači svako dobro. Pogledajte. Džebaua je afrički skočimiš, ovaj mali. Nema ruke. I Animal Planet. To na engleskom znači Animal Planet. Ovo je kraj